اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الكرام وعلى آله وصحبه ذوي العلوم والحكم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوها في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. وقال تعالى: ويسألونك عن اليتامى والمساكين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره هاتان في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وولده ووالده وماله والناس أجمعين. وقال علي بن طالب: ما نزل البلاء إلا بذنب ولا رفع البلاء إلا بتوبة. وقال الحكماء: حب الدنيا رأس كل خطيئة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Nyang kamoe muliakan, banmandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, khususnya keupada gurée pribadi ulôn tuan watée di Mudi awai, beliau pernah geudampingi udeb lôn, artinya pernah neupeuingat di saat lôn dalam lalée, di saat lôn dalam keuadaan bersifat dengan kekanak-kanakan, maka beliau tak bosan-bosannya mengingatkan pribadi lôn, yaitu gurée geutanyoe bersama, Teungku Ilyas, meunyo kamoe kheun Teungku Liah Juluk. Entah na gobnyan malam nyoe inoe ataupun hana, hana lôn teupeue. Semoga Allah selalu melindungi beliau. Semoga Allah selalu mencurahkan rahmat dan karunia-Nya kepada beliau, dimudahkan segala urusan, baik di dunia ataupun uroe akhirat kelak. Kemudian, nyang kamoe muliakan segenap Muspika, Muspika Plus Kecamatan Indra Makmur, mulai daripada Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, dan segenap jajaran kepemerintahan nyang na di kecamatan nyang mulia nyoe. Nyang kamoe hormati segenap para imum mukim, bang bandum para teungku keuchik nyang na dalam keucamatan, dan juga para imum gampông, para ureuëng tuha gampông, para sekdes, para bendahara, dan segenap para ketua pemuda nyang na dalam wilayah Indra Makmur yang telah bekerja keras untuk memaksimalkan acara nyang geutanyoe hadapi sebagaimana nyang na nibak malam nyoe. Selanjutnya kepada Teungku Raja Imum Syik Kemasjidan dan kepada segenap para panitia dan remaja masjid, umumnya kepada mandum hadirin kaum muslimin, ureuëng syik ulôn tuan, abang-abang, kakak-kakak sekalian, ahli keluarga semuanya yang ka berhadir di malam nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe menjadi bukti sedikit lagi yang bahwa kita peduli terhadap apa yang diamanahkan oleh Rasulullah. Semoga ini menjadi bukti di antara bukti yang tamita lé geutanyoe untuk tabuktikan diri di hadapan Allah, kita orang yang beriman. Membuktikan diri di hadapan Rasulullah yang bahwa kita umat yang setia lagi cinta kepada Rasulullah. Dan semoga kejadian geutanyoe bak malam nyoe menjadi bukti di atas catatan para malaikat yang bahwa kita cinta terhadap Allah, cinta terhadap Rasulullah, dan kita siap mengorbankan apa saja demi Rasulullah, walaupun terkadang-kadang berat bak perasaan geutanyoe. Semoga kegiatan geutanyoe nyoe bermakna kon keu uroe nyoe mantong, tetapi akan bermakna untuk puluhan tahun yang akan datang. Karena mungkin nyang tanyoe peubuet malam nyoe ramé-ramé, bagi adik-adik geutanyoe, bagi anak-anak geutanyoe, bagi mereka itu cuman biasa. Peue nyang biasa, hal yang biasa lagée nyoe. Mereka tak mengerti kenapa mereka disantuni. Tetapi ingat, nanti setelah mereka dewasa, di antara aneuk-aneuk nyang ramé bunoe, nyang agam-agam na calon pak camat di Indra Makmur, hana taturi lom. Jangan pernah mengatakan tidak, tetapi kehendak Allah Ta'ala yang berlaku. Di antara mereka ada calon DPR. Kalau dunia panjang, mereka besar, mereka bisa mewarnai kehidupan. Di antara mereka ada pimpinan. Paling tidak di antara mereka ada calon keuchik, calon teungku imum, calon tuha peuet gampông. Dan mungkin di antara mereka ada calon presiden Indonesia bak thon 2000 hana tatudum lom. Awak Alue Mirah jeuet keu presiden RI. Gampông teumpat pita that. Meunan kira-kira jiôh. Tetapi meunyoe Allah Ta'ala keuneuk peutrôh, siapa yang mengatakan tak boleh? Meunyoe tapeuék lom di antara awak nyoe na calon bupati dan na calon ureuëng além, itu kehendak Allah Ta'ala pasti berlaku lagée nyang ka takalon lé geutanyoe lawét nyoe. Dan meunan cit ya inong-inong. Ya inong-inong nyoe jih na hak droe. Mungkin di antara mereka ada calon, ada menjadi pendamping orang-orang terhormat. Na peurumoh toke, tameudoa bék toke leupie ya. Na tokoh-tokoh, peurumoh tokoh, pejabat ukeue. Jih seulamat, karena tapeuseulamat lé geutanyoe uroe nyoe tidak menjadi wanita murahan di masa yang akan datang. Maka mereka akan terus mengingat kalau seandainya kejadian ini tidak sekali. Semoga harapan geutanyoe nyoe neupeutrôh lé Allah. Dan lôn atas nama pribadi ma, nibak malam nyang mulia nyoe, kakak-kakak, abang-abang, bandum, lôn lakée meu'ah beurayeuk ngon karena lôn susah ureuëng droe. Meubeban ureuëng droe. Ureuëng droe ka neuprogram, neupeugét acara meugah-meugah. Tiba-tiba na beurita lôn bermasalah. Karena faktor kelelahan mungkin. Terlalu lelah. Nyoe kon lôn curhat, tetapi keadaan lôn uroe nyoe lagèe nyoe. Ka dua malam, bahkan sampai bunoe cot uroe, acara santunan aneuk yatim di Kuta Binjai, bak dayah cabang Abu Paya Pasi, adik bunoe lôn yue jak. Dari malam baroe beuklam, bunoe beungoh ka lôn yue jak geuh nyan. Karena hana mampu, lôn ngeue di dayah lôn jak barangkaho meurangkak. Lelah. Man keunoe bukon neujak Abiya. Yang pertama kehendak Allah. Yang kedua, lôn lôn takuti, kok meutamah upat inoe di Alue Ie Mirah keu lôn nyoe. Sabab ka lheueh gagal uroe nyan tiga. Watèe trok ureueng nyoe lôn dalam keadaan sakét, dudoe meugantoe deungon abang Abinas Jeunieb. Lôn lakèe gantoe, geupeugah lé ureueng nyoe bèk, peugah bak Abiya bèk gantoe, tatunda mantong. Meunyoe lôn tunda mak, 2022 baru na watèe. Ka meuninggai droe-droe gohlom trok lôn. Kadang cit ka meuninggai lôn lôn. Hana lôn tu'oh meusiblah. Karena han jeuet gantoe lôn peugah, bèk meutamah masalah lam gampông, bèk keucewa gob. Ka keuh, meunoe lah udép dalam dunia. Kita diajarkan untuk bisa membuat orang lain tersenyum, walaupun kita menderita. Inilah ajaran nyang na bak agama tanyoe. Berikan rasa senang kepada orang lain walaupun hidupmu menderita, walaupun geutanyoe makan hati. Tetapi kita dipaksakan untuk bisa bersabar. Faedah jih peue? Tapeuseunang ureueng laén, tapeugèt ureueng laén tersenyum dengan buet geutanyoe, dengan sikap tanyoe, orang bisa tersenyum. Maka Allah Ta'ala akan diberikan pahala yang banyak karena kita mencabut beban yang ada pada orang lain. Sedangkan balasan untuk geutanyoe menderita, kadang-kadang na kecewa batin, tetapi batin nyan hana tapeuleumah. Allah Ta'ala juga memberi balasan. Apa itu balasan? Allah akan mengampuni dosa-dosamu. Jadi hana yue rugoe. Maka nyoe malam nyoe mungkin ramé HP nyang udép. Jadi kalau seandainya tiba-tiba na berita nyang geudeungoe lé panitia lôn brat sakét, memang nyan ka lagèe nyan kiban tapeugah. Lôn peutheun-peutheun kok trép ka lôn peutheun. 4 bulan sudah nyoe keuadaan lagèe nyoe. Lôn jak adak parangkaban daripada ureueng geupeugah meunoe geupeugah meudéh. Saya menghindari jangan ada orang yang membicarakan di belakang layar. Maka terkadang-kadang deuh bak layar HP lôn, lôn gantung impus. Itu bukan asal-asalan, memang badan hai theun lé. Mangkeue peue impus. Hai lagèe malam nyoe cit, ureueng droen beukujak-kujak aju. Mai gob keu meunan ti, neujak aju Abiya hana peue-peue, trok keunoe puléh, mi hana puléh meuninggai. Ha, meukeue. Hai mi ka meuninggai, adak barangkapat kan jeuet meuninggai. Maka yang sebenarnya, geutanyoe udép dalam donya nyoe persoalan cuma antara hidup dengan mati, tak lebih. Siapapun kita yang hadir pada malam hari ini, maka ketahuilah, kita hadir ke dunia dalam keadaan hidup, maka yang ada cuma satu di hadapan kita, bukan kehidupan, peue cit? Kematian. Jangan pernah bermimpi besok pagi masih ada kehidupan. Kenapa? Karena Allah tidak menjanjikan kita hidup. Allah cuma menjanjikan kepada kita, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiru sa'atan." Kalau seandainya ajal itu telah tiba untuk menjemputmu, maka sedetik pun tidak akan pernah ditunda-tunda, tidak akan pernah dipercepat. Tepat pada waktunya, engkau akan berangkat. Allah tidak pernah menjanjikan kepada kita, "Kalau kamu berbuat ini, besok pagi kamu akan saya sambung kehidupanmu. Lôn tamah kehidupan gata." Gohlom na, Teungku, ureueng nyang neutawar lé Allah panyang umu watèe trok jatah maté, kecuali cuman seorang. Selama dunia diciptakan sampai dengan kiamat, tak ada tawaran untuk ditambah kehidupan secara lisan ataupun dengan secara pemberitahuan langsung dari droe Allah, kecuali Allah nyang neutamah beurita peue bék meuninggai ataupun meuninggai, tok keu sidroe ureuëng. So, itulah Baginda Muhammad sang kekasih Allah. Sidroe tok. Watée keujadian baroe jih, Nabi ka keuneuk wafeuet, neupeugah dalam sejarah, malaikat Izrail mendatangi rumah Rasulullah, memberi salam yang dijawab oleh Siti Fatimah. Di saat pintu terbuka, Siti Fatimah dalam keadaan gemetar, mukanya pucat pasi, walaupun orang yang beliau hadapi memberi senyum kepada Siti Fatimah. Malek Maut geukhem yö teuh. Malek Maut nyan geukhem yö teuh. Paki meunyoe geubri yö. Padahai watée geujak bak rumoh Rasulullah deungon rupawan, deungon rupa nyang cemerlang, gleh that muka Saidina, bukon malaikat Izrail. Tapi Siti Fatimah geumetar watée neupeugah haba. Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Wahai Fatimah, buka pintu. Bukakan saja pintu, nggak apa-apa. Itu tamu yang agung. Kamu tahukah siapa tamu yang barusan datang?" "Hana, wahai Baginda Rasulillah. Wahai ayah, hana lôn keu soe. Soe teuma jamé nyan, pakon lôn yö lôn keu ureuëng nyan?" Geujaweueb lé Nabi, "Dia adalah satu-satunya makhluk Allah yang memisahkan kehidupan dunia dan akan dikembalikan ke akhirat. Dialah qati'il lazat yang bisa memutuskan rasa cinta seseorang kepada dunia. Dia adalah Izrail, sang pencabut nyawa." Buka pintu. Neubuka pintu lé Siti Fatimah, neutamong malaikat Izrail, neuduek bak ulée Rasulullah, neupeugah-peugah haba siat. Ureuëng laén geudeungoe ju. Neutanyong lé malaikat Izrail, "Wahai Rasulillah, wahai Muhammad, maafkan, Allah Ta'ala memberi berita, kalau seandainya engkau tak kepingin pulang, maka hidupmu akan ditempokan. Teukeudi, wahai Rasulillah, droen uroe nyoe hana neutem meuninggai ilée, maka Allah Ta'ala neupeuizin untuk droen hana meuninggai. Artinya, uroe nyoe pilihan na bak droen." Allah Ta'ala meunan neupeugah bak lôn. Neujaweueb lé Rasulillah, "Wahai Izrail, lakukan tugasmu. Adakah engkau tak kepingin untuk terus berada sampai dengan masa nyang droen lakée woe keudroe?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Kon lôn hana keupingin lôn neuk kalon aneuëk. Kon lôn hana keupingin lôn neuk kalon cucoe. Sebenarnya berat lôn berpisah dengan Hasan dan Husein. Lôn berat berpisah dengan Siti Fatimah. Dan saya sangat berat melepaskan kehidupan nyoe. Pakon? Karena ureuëng nyang lôn sayang, ureuëng nyang lôn gaséh, awaknyan akan berpisah kalau seandainya nyawöng lôn sudah berpisah dengan badan. Man pakon teuma hana neutem?" Neujaweueb lé Rasulillah, dan nyoe iéleumé keu geutanyoe bék macam-macam. Peue neukheun lé Nabi? "Saya malu kalau seandainya saya tinggal, saya meminta diperpanjangkan jatah tinggal di dunia, saya malu dengan Allah." Geutanyong lé malaikat, "Kenapa engkau mesti malu? Allah menawarkan, apa tugasku di dunia?" Neutanyong lé Rasulullah, "Ka jeuet cit meunyoe lôn hana lôn woe, lôn uroe nyoe han lôn tem maté, lôn lakée udeb meupadum uroe treuk. Peue tugaih lôn dalam dunia nyoe? Saya tidak mau menerima nikmat yang begitu besar, sedangkan tugas lôn hana layak, hana cocok dengan putra yang lôn terima. Karena agama sudah sempurna, semuanya sudah selesai, tugas lôn sudah berakhir, maka lôn ka pensiun. Kalau seandainya lôn lakée izin untuk leubeh treb tinggai lôn di sinoe, itu semata-mata hanya demi keluargaku, demi para sahabat-sahabatku, demi para jiran-jiranku, sedangkan tugas kerasulan nyang na bak lôn ka selesai neujok lé Allah. Wahai Izrail, silahkan. Lôn persilahkan bak droeneuh untuk neucok nyawöng lôn, lôn peuizin dan ridha lôn untuk neucabot nyawöng lôn." Geupersiapkan droe Rasulullah. Neubri wasiat bermacam-macam, na padum-padum boh wasiat nyang neudeungoe lé aneuk, neudeungoe lé cuco, neudeungoe lé para sahabat. Bacut-bacut neucok, tapi sakét, terlalu sakét. Sampai Nabi meurintih, ie mata Nabi meuléng-léng. Padahai nyan ka abéh leumbut. Neucok nyawöng Rasulullah, kon neutarek kiban cit, neupruh lé malaikat Izrail, tapi sakét. Peue neukheun lé Nabi, "Ya Allah, kalau seandainya dubnoe sakét tarek nyawöng, umat lôn han ék itheun, ya Allah. Leubeh-leubeh umat lôn nyang udeb bak akhir dunia. Mereka banyak orang bermasalah. Lôn mohon bak Droe, ya Allah." Nabi keuneuk woe bak Allah, sempat mantong Nabi neumeudoa keu geutanyoe, "Ya Allah, berikan kesakitan sakratul maut jatah daripada umat lôn, berikan saja semuanya jatah lôn, ya Allah. Ubena sakét nyang na bak hamba-hamba umat-umat lôn, sakét tarek nyawöng nyang sakét that-that nyan, bék neupeusakét lé awaknyan, ya Allah, neupeusakét lôn mantong. Biarlah saya yang menanggung kesakitan itu. Saya sayang kepada mereka. Karena lôn pribadi, ya Allah, lôn teupeue, lôn rasa dubnan sakét, sakét that-that. Ya lôn, ya Allah, meunyoe umat lôn irasa sakét, takot-takot gadôh akai umat lôn, dikuasai pikeran jih lé syaitan, sampai-sampai umat lôn berbalik akidah watée uroe maté. Maka, ya Allah, jangan biarkan itu terjadi. Berikan sakit itu cuman kepadaku." Nyoe ban Nabi neumeudoa keu geutanyoe. Lé geutanyoe umat, lé geutanyoe nyang tapeugah droe umat Rasulillah, siang malam kita membicarakan kita umat Nabi, apa yang telah kita lakukan untuk Rasulillah? Tameuseulaweuet bék ilée tapeugah meuribée goe, meuseureutoh goe teungku hana lam siuroe simalam. Bagaimana kamu mengakui dirimu umat Muhammad dan engkau sangat mencintai Rasulillah, sedangkan akhlak perilaku geutanyoe jauh sangat daripada yang dicontohkan oleh Rasulillah? Maka dalam hal lawét-lawét nyoe, dalam masa-masa padum-padum uroe nyoe, terlalu banyak masalah nyang tanyoe kalon dalam dunia nyoe. Peue teuma nyang tanyoe kalon, macam-macam teungku. Penghinaan terhadap Islam. Padahai Rasulullah mati-matian neubela Islam. Geutanyoe hanya biasa-biasa saja. Hana urusan. Hari ini kita seolah-olah nyan kon urusan lôn. Uroe nyoe silahkan peuleueh-peuleueh jaroe beuh. Teungoh uroe kiamat, Rasulullah juga akan geupeuleueh jaroe deungon ureuëng droe teuh, deungon geutanyoe nyoe. Artinya, hari ini kita tak peduli, nanti pada hari kiamat kelak kita akan mengemis meminta syafaat Rasulillah. Tak malukah kamu? Hana malée geutanyoe. Mangkiban tara keuneuk bela dia. Pembelaan nyoe bermacam-macam. Sehingga Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayya min nafsi." Tidak beriman kamu itu, kalau seandainya kamu belum bisa mencintaiku sepenuh hatimu. Jangan ada cinta yang lain di dalam hatimu kecuali engkau mencintai diriku. Kenapa demikian? Kalau engkau mencintai daku, maka engkau telah mencintai Allah. Geutanyong lé para sahabat, "Daripada mana-mana saja, ya Rasulillah, nyang droen maksud?" Neujaweueb lé Nabi, "Nyang lôn maksud min nafsih, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayya min nafsihi." Tidak beriman seseorang kalau dia masih cinta terhadap dirinya dibandingkan cinta kepada lôn. Tanyoe leubeh peunteng udeb droe teuh tabandeng deungon keupeuntengan nyang geugalak lé Rasulillah. Tanyoe geupeugah Nabi geuyue cinta keu Nabi seupunoh hati. Man meunyoe uroe nyoe taneuk tanyong, bagaimana kita mencintai Rasulillah padahai Nabi ka hana lé? Ada amanah, ada wasiat yang diwasiatkan oleh Rasulillah. Maka, wahai hamba Allah, carilah salah satu yang Nabi cintai, maka cintailah benda itu sepenuh hatimu. Insya Allah geutanyoe akan meureumpok deungon Rasulullah. Beuleubeh tasayang keu Nabi daripada dua ibu bapak. Beuleubeh tasayang keu Rasulillah daripada tasayang keu aneuk. Beuleubeh tasayang keu Nabi daripada tasayang keupada harta droe, keupada pangkat dan jabatan. Beuleubeh sayang keupada Rasulillah daripada kita sayang terhadap tetangga dan jiran geutanyoe. Artinya peue? Adakah lé geutanyoe na pernah berbuat sesuatu demi Rasulillah, saya siap miskin? Artinya, demi menjalankan perintah Rasulillah, lôn siap papa, lôn siap sakét, lôn siap menderita. Pakon payah tapaksa droe lagée nyan? Kalau kita tak sanggup, berarti kita pengkhianat di dalam Islam. Karena terlalu banyak pengkhianatan, akhirnya musuh-musuh Islam berani mengejek. Mereka menghina Islam secara terang-terangan, bahkan sampai pada tingkatan mereka menghina Nabi Muhammad dengan gambar yang tak jelas. Kenapa? Karena mereka tahu Islam sudah tidak punya kekuatan. Pakon hana kekuatan? Karena orang Islam sudah hidupnya masing-masing. Nafsi-nafsi, ikah-ikah, ilôn-ilôn. Hana urusan lôn ngon kah. Bék ilée tapeugah persaudaraan antar dusun, antar jurông, antar gampông. Sesama keluarga uroe nyoe sudah banyak terpisah-pisah. Cuman bacut masalah watée weuek harta pusaka uroe nyan hana puas até. Sampai-sampai hana peugah lé, hana peugah haba lé sampai ngon uroe nyoe. Nyoe le kejadian. Kamoe itu, umat Muhammad tapeugah droe teuh, pajan Nabi na geuamanah lagée nyan, pajan Rasulullah na geujok lagée nyan. Maka jangan heran, di saat uroe nyoe takalon lé geutanyoe di mana-mana bermunculan orang-orang yang menghinakan, menghinakan Islam baik dengan secara terang-terangan ataupun mereka mengejek Islam dengan cara sindiran. Diciptakan sesuatu yang dapat melalaikan umat Islam. Para pemuda lalai dengan permainan macam-macam. Hana meujan uroe, hana meujan malam. Aneuk-aneuk muda uroe nyoe yang mereka notabene Islam, mak Islam, yah di Islam. Kita dilahirkan daripada keluarga besar Islam, tetapi kehidupan jauh daripada Islam. Kenapa bisa terjadi demikian? Karena pengkhianatan sudah mengakar di dalam hati. Apa itu pengkhianatan? Tapeugah nyang trang-trang mantong. Sabab meunyoe tapeugah jai that, ha, ambil. Dan bilong ni kalau dente, nyoe ban deungoe mak lôn ka ék kupeugah haba tangka tiga, gabian deungoe nyoe kutreun. Kon kupeugah ho, memang hai. Tangka puléh ke, pane puléh lé teungoh nada tu. Pulang lam TV, lôn mata jeuet ubat puléh tu. Kungieng droen meuhi geudakai na bacut, ka jeuet meuhi galak keu angén. Nyan hana moha, ka bunoe ka kuah. Neupeugah lé Rasulullah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Allah Ta'ala neupeugah, "Muhammad, kenalkah kamu siapa yang mengkhianati Islam? Jangan pernah kamu biarkan, wahai Muhammad, orang-orang yang menghinakan Islam, orang-orang yang berbuat kekejian di dalam Islam. Kalau pengkhianatan ini terus terjadi, yakinilah, akuilah, Islam ini akan pudar pada suatu ketika. Islam ini akan menghilang di kemudian hari." Artinya, yang geuterapkan di Rasulullah, bacut-bacut teungku punah, bacut-bacut gadeuh. Putra yang geuterapkan lé Rasulullah, rasa sosial antar sesama, ini yang paling kental dalam Islam. Saling menjaga persahabatan, saling menjaga perasaan, saling berbagi untuk mempertahankan kehidupan. Itu ciri khas orang Islam. Kalau ini hilang, maka Islam akan hilang. Takalon dalam gampông-gampông uroe nyoe mah keuh. Nyang jamaah-jamaah aju, nyang yak beuet, yak beuet aju hana urusan. Rumoh di samping meulakha hana urusan. Peue keu gobnyan tupo meulintée, peue meulintée, peue imum meulintée keuchik hana jak di meulakha. Preman. Pakon sampai kejadian lagée nyan? Karena tidak ada lagi yang dihormati. Kenapa? Karena rasa sayang itu sudah hilang. Mulai phon bacut-bacut. Meunyoe neupeugah lé Allah Taala lhée boh faktor. Islam ini lemah karena tiga faktor. Kalau tiga-tiganya sudah nampak, maka Islam itu akan goyang. Islam biet-biet goyang. Watée ka goyang Islam, maka kehidupan juga goyang. Watée Islam direndahkan, maka kehidupan juga akan rendah. Óh watée lé geutanyoe hana taboh yum agama, Allah Taala hana geuboh yum tanyoe. Demi Islam, Allah Taala neuutuskan rasul 313 droe. Demi Islam, Allah Taala neuutuskan para nabi sigati 204.000. Demi Islam, Allah menurunkan kitab suci bermacam-macam. Demi Islam, Allah membelah lautan untuk Musa beserta kaumnya Bani Israel. Demi Islam, Allah Taala memutarbalikkan fakta, artinya tidak logika dengan pikiran manusia, mengangkat Isa dari bumi menuju ke langit. Demi Islam, Allah menenggelamkan, artinya menceburkan Yusuf di dalam satu sumur di tengah perjalanan Mesir. Dan le that peue-peue laén, le that hal-hal laén. Nabi Yakub sampai-sampai ngon karena bersedih kehilangan Yusuf. Óh lheueh nyan Nabi Ayub sedih, Nabi Yakub brat. Sampai neuklik sabe-sabe, mata-mata geuhnyan meuasap-asap, hana buta Nabi Yakub. Hanjeuet iduek buta bak para nabi na. Nabi karena nyan hal nyang keuji. Man ipeugah bak cerita buta gob, itulah cerita Israiliyat. Cerita nyang dibalik-balik lé peureuté ureuëng hana seunang keupada nyang seubeunarnya. Ibalik judul, buet thawa, buet ureuëng nyang tak bertanggung jawab meunyoe dalam kitab geukheun Israiliyat. Kenapa? Karena tidak ada yang mengenangnya. Akhirnya, berita Israiliyat itu juga nampak pada masa-masa uroe nyoe. Mereka berani-beraninya menggambarkan Rasulullah dengan rupa yang tak jelas. Allah Ta'ala sendiri tidak pernah memanggil Muhammad dengan namanya. Nah, Allah Ta'ala teugeurhai Nabi, "Ya ayyuhan Nabi, ya ayyuhar Rasul." Hantom neuhôi lé Allah dalam Al-Quran. Lagée neuhôi nabi-nabi laén dengan nama langsung. Ya Adam, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, dan lain-lain. Untuk Nabi Muhammad, Allah tetap memanggil nama ya ayyuhan Nabi. Kenapa? Penghormatan. Jadi, óh watée Teungku ata nyoe gadôh, nyoe buet lagée nyoe gadôh, acara nyang lagée geutanyoe peugét nyoe hana soe peureumeun. Mereka tidak memerintahkan kita untuk meninggalkan yang geutanyoe anggap ini kebaikan. Mereka tidak memerintahkan, mereka tidak melarang. Artinya, kafé-kafé nyoe hana diancam, soe nyang peugét mulod kutimbak mandum. Hana. Hana nyang timbak, hana nyang peugah, hana nyang ibi tu idup karu. Tetapi mereka mencari cara bagaimana generasi Islam mereka melupakan apa yang ada dalam Islam. Mereka menawarkan kehidupan yang bukan yang telah diterapkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Akhirnya, geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe, kita memilih cara-cara keji nyang ipeugét lé ureuëng kafé. Toh contoh, uang simpan pinjam péng riba muwit-wit dalam masyarakat. Nyan ata Yahudi, ata kafé. Pakon awaknyan dijok secara mudah? Mereka ingin, kepingin kita dekat dengan mereka. Pakon ijeuet? Karena ingin geutanyoe ka lalée, hana soe uroh lé. Alah ka pajoh, ka pajoh, beugeudeh kacok, kacok, beugeudeh puna tamong lôn lam nuraka meuka tamong droe keuh. Nyan bahasa. Kenapa kita berani mengucap demikian? Karena kita tak paham dengan agama. Allah Ta'ala neupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jangan biarkan dirimu dan anak keturunanmu meunyoe tapeuluah. Jangan biarkan para tetangga-tetanggamu masuk dalam neraka, karena itu tempat yang Aku larang. Leubeh gét hai manusia bék ka tamong dalam neuraka bah iduek Iblih mantong. Meunan nyang geupeugah lé Allah. Teutapi lé geutanyoe laén. Tateurimong. Kalau seandainya meunyoe tatanyong pajan nyoe selesai, kapan solusi ini kita dapat? Sampai dengan kapan? Sampai thon padub geutanyoe akan menderita lagée-lagée nyoe? Sampai dengan kapan pun kita akan terus begini, bahkan lebih daripada ini. Selama ureuëng Islam tidak menjadikan Islam sebagai solusi untuk membenarkan diri untuk membenarkan kehidupan, maka kehidupan tidak akan pernah ada. Artinya, hidup murni, alami dalam ridha Allah, hana akan geutanyoe dapatkan kalau seandainya Islam bukan tujuan utama geutanyoe. Nyan ingat dikrek. Neupeugah bak aneuk lôn. Nyoe meunyoe teukeudi meunyoe uroe nyoe teungku hana soe bantah. Ikubah gamba, gamba nyang igamba lé awak Perancis, nyang itipék bak baliho raya, igantung bak teungoh kota. Teukeudi meunyoe hana soe bantah, 40 tahun ke depan, 50 tahun ke depan, 50 tahun, 60 tahun ke depan, meunyoe donya mantong panyang, di saat aneuk-aneuk tanyoe, cuco-cuco tanyoe ukeue, itanyong bak aneuk tanyoe ukeue, itanyoe hana lé ka abéh meuninggai teuh. Hai ma, kiban ilée hi Nabi Muhammad, nyang na nyang keu gamba nyang ipeugét lé Yahudi? Na gamba ipeugét lé Yahudi. Kiban ilée hi Nabi Muhammad nyan? Nyoe lagée gamba nyoe aneuk. Oh, ku mak ku brok Nabi Muhammad nyan. Sabab nyan nyang deuh tu. Nyan nyang nampak, nyang bék peugah keu. Lôn sering bermasalah dengan hal-hal nyan. Padum-padum thon nyang ka u likot, di mana-mana geutanyoe dikeujutkan. Tanyoe ureuëng Islam protes karena nanggroe Palestina hana lé roh dipuroh lé dalam benua Arab. Watée ipeugét bak buku aneuk miet SD, coba sebutkan salah satu negara di Jazirah Arab. Coba lihat di peta. Maka ikalon lé aneuk miet, óh lheueh ituléh nyang saboh kolom nyan, Aljazair. Óh lheueh nyan Israel, ibu kotanya Yerusalem, Palestina hilang. Meunyoe awai meutuléh Palestina ibu kota Yerusalem, watée dudoe-dudoe padum thon nyang ka u likot, na meutuléh bak buku aneuk miet, Israel ibu kota Yerusalem. Proteslah ureuëng. Kok bisa Palestina hilang daripada peta dunia? Kalau seandainya hana soe beutôi, aneuk miet SD nyang nyoe reutak mak, iji hantom ideungoe Palestina. Hantom ideungoe, ipike jih Palestina nyan nanggroe dongeng. Di saat jih ka rayeuk deungoe, nyang diakui, nyang dibaca, maka pendidikan yang salah, didikan yang salah akan membawa jih kepada buta. Sejarah yang salah akan menyalahkan pergerakan generasi yang akan datang. Maka geutanyoe nyang ka tuha-tuha, payah tapeurunoe generasi geutanyoe, payah tapeurunoe dasar-dasar nyang teuh nyang beutôi dalam akidah. Maka tawoe bak that, meunyoe berbicara geutanyoe sayang keu Rasulillah, meunyoe berbicara lé geutanyoe tapeugah memperingati Maulidan Nabi sebagai bukti cinta kasih geutanyoe kepada Rasulullah, kalau ini hilang, maka perasaan cinta nyoe, meunyoe perasaan cinta nyoe gadôh, maka nyang na dalam amanah nyoe teungku tatiek-tiek beuh. Di antara amanah Nabi aneuk yatim, Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Muhammad, meunyoe teukeudi na pengkhianat Islam reuloh singoh, maka nyoe lôn peuingat bék sia-sia peujuangan." Nyang teuh, ya Allah, nyang jeuet keu pengkhianat dalam Islam, neujaweueb lé Allah Taala, nyang peurtama, "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang hana sayang keu aneuk yatim, siapa pun, baik keluarganya ataupun ureuëng laén. Nyang keudua, ureuëng nyang hana rasa kasihan watée geukalon keuhidupan para fakir miskin, udeb geuhnyan teurlunta-lunta. Hai ma, ureuëng gasien nyan kon ata geulakée bak Allah Taala. Aneuk yatim kon ata ilakée jih bak Allah, tapi ata geubri. Ureuëng kaya kon ata geulakée bak Allah, tapi ata geujok. Artinya itu sunnatullah, pemberian Allah. Na kaya, na gasien, na mutui, na yatim. Óh lheueh nyan na peujabat, na rakyat. Ada warna yang bermacam-macam dalam dunia nyoe. Lé ureuëng gasien, hana ureuëng nunggu, óh watée lahé geuhnyan dalam dunia nyoe, geumohon. Artinya geuprogram droe geuh beugasien, tapi nyan ata geubri lé Allah. Pakon geujok lé Allah Taala keujadian na gasien miskin, na fakir, na miskin, na aneuk yatim dalam nanggroe? Itu pertanda Allah sayang terhadap hamba-hamba yang na dalam daerahnya. Kenapa? Di saat kita berbagi dengan mereka, berbagi kasih sayang, Allah Ta'ala akan geutamah pahala keu ureuëng jok, akan geupeuampon desya ureuëng nyang bri. Nyoe lagée nyoe nyang neumeujanji lé Allah. Maka meunyoe i gampông tanyoe na aneuëk yatim nyang tapeusapat lé geutanyoe malam nyoe 100 leubeh. Dan sama-sama geutanyoe malam nyoe taneupeugét mereka tersenyum. Di antara aneuëk manyak nyan mak na nyang hana peureulée péng. Nyang cut-cut takalon étnoe ngon tanoh. Ha? Hana peureulée péng, nyang hana jiteupeue bloe. Mereka tak butuh uang. Tetapi yang ada di hati mereka, kenapa saya pada malam hari ini dibawa kemari? Kenapa orang ramai-ramai? Pakon ramé-ramé that ureuëng malam nyoe ineuk? Pakon lôn malam nyoe geupakat salam? Artinya geupeudong lôn ikeue. Paléng-paléng jitanyong bak mak, "Hai mak, peue seudeukah nyoe?" Seudeukah aneuëk yatim. Aneuëk yatim nyan peue, mak? Na aneuëk miet jitanyong bak mak. Mereka tak tahu apa itu. Bagaimana rasa duka, hana muphom. Tapi mereka punya perasaan. Awaknyan na perasaan. Nyan aneuëk manyak reutak-reutak nyan mereka belum tahu tentang kehidupan. Mereka tak tahu apa arti hidup dan mereka juga tak mengerti apa arti kematian. Tetapi, kalau seandainya mereka diberikan usia yang panjang, hidup mereka ke depan, awaknyan na kehidupan droe teungku. Watée aneuëk yatim hana tapeureumeun, ureuëng gasien hana tatueng, nyoe keuh lagée keujadian daerah geutanyoe. Ka icue sawét. Soe tukang cue sawét? Watée tadrob ka aneuëk yatim. Icue sawét. Lapor bak polsek, watée geudrob lé polsek, ka uleueng tanda breueh rumoh han geudrob, ka ilapor. Nyoe keuh bang bék lé neudrob awak cue, awak lapor neudrob. Ngat tapeugét lagée Saidina Umar peugét sigoe, tanyoe ngieng ho salah. Saidina Umar watée nyan, ureuëng kaya nyang gak lapor harta geuh nyan icue lé ureuëng gasien, ureuëng kaya geulakée koh teupeu, ka jaroe ureuëng gasien geulakée koh. Geukheun lé Saidina Umar, "Meunyoe kuteupeu na pancuri di gampông nyoe, kah koh teupeu." Hana deuk-deuk lé ureuëng gasien, dia beungoh na bu nyan. Sigoe-goe rupa jih payah tapeubingkeng droe teuh. Ngon jalan. Watée ureuëng gasien nyoe geuceumeucue, hana teungku ureuëng galak tamong neuraka. Tetapi siapa yang sanggup melihat anaknya dalam kelaparan? Aneuëk sakét, geupeugah lé yah teuh geuteubiet. "Oh, neujak ya, lôn jak mita ubat neuh. Kamoe doa neuh beumudah raseuki beuh." "Gét ayah, pajan neuwoe lôn brat sakét lôn ka sukôm badan lôn." Geupeugah, "Neuh, 'oh trok seupôt ayah woe, ayah puwoe ubat, kamoe doa neuh beuh." Lôn preh geupeugah, "Nyoe ayah, nyoe lôn preh geuh." Itanyong lé bak mak, "Ka kuwoe ayah?" "Hai, lé peuteun sakét." Teukeudi meunyoe keujadian gasien nyan bak iduek bak droeneuh, kiban neupeugét? Ilôn lôn tu'oh peugah lagée nyoe, teungku, na lôn tangani kasus nyan na padum-padum boh. Kasus meunan-meunan, kon peulisi, kon sapeue-sapeue. Tetapi saya tidak ingin ribut-ribut. Lôn keuneuk peulaku meunoe, lagée nyang na dalam Al-Quran, mubeu. Artinya peue? Ureuëng nyang meudawa ngon na tanyoe dalam dunia cit peugét cara bék lé meuki. Nyan barô hi na manfaat tanyoe dalam dunia nyoe. Maka lôn coba hadir dalam tengah-tengah masyarakat, kan lôn peugah göt, saya sedang belajar. Aneuëk manyak lôn nyoe. Saya bukan ingin menggurui, tetapi lôn uroe nyoe, lôn keuneuk peugah, ata nyang geuamanah lé gurée-gurée daripada nyang ka geubaca hadis-hadis Rasulillah. Keunyataan, Teungku, ureuëng gasien mi hana tapeureumeun, gobnyan brôk akai. Mereka mencuri, dosa tidak? Dosa. Kenapa dia berdosa? Karena mencuri. Kenapa dia mencuri? Karena tak ada harta benda. Kenapa dia tidak meminta? Sudah pernah, tidak, tapi tidak diberi. Makanya hatinya jahat. Hatinya dengki. Dia mencuri secara diam-diam. Soe salah dasar? Salah ureuëng kaya han geutem bela ureuëng gasien. Keupeue na harta bak geutanyoe, meunyoe hana manfaat keu agama Allah, geukheun lé ureuëng kaya. Man ureuëng gasien nyan agama Allah Taala. Kiban kon na lam Quran? Göt agama ngon doa ureuëng gasien? Göt nanggroe ngon doa ureuëng gasien? Adakah dengan membela mereka, dunia ini akan berubah? Han, tapi doa fakir miskin, doa anak yatim bisa menggoncangkan aras. Lôn peugah tanyoe, Kon lôn peugah that-that, memang bukti lôn kalon. Nyang lôn jak bak dokto, inoe lôn jak, inoe peugah stroke. Pakon, geujala stroke ka dari uroe nyan ka 2 thon tinggai likot. Nyan saraf lôn hana udeb. Jaroe lôn keuböh-keuböh lé. Keuböh lé keudroe nyan hana lôn peurumoh. Rumoh sakét hana lôn jak, ubat hana lôn jieb, lôn urot dah. Man pakon si na jak-jak biya. Iteupeue lé aneuk miet dayah, aneuk yatim nyang lôn bi-bi bu. Hana le lôn bi bu, cuma lôn bi-bi leupah pajoh. Lôn bi eungkôt sikrek. Iteupeue lôn sakét, imeudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeupuléh Abiya inoe aju keu ureueng." Ya, kami rumoh sakét ilée hana rumoh sakét inoe peupuléh beuh. Meunyoe teukeudi Abiya jak rumoh sakét, nyan hana geuwoe soe bi bu, soe bi buah lôn reubot. Eunteuk malam lôn soe peubeuet ku. Meunyoe teukeudi Abiya brat sakét, soe tanggong jaweueb kamoe? Ya Allah, lôn hana lé ayah droe, lôn ka neupeumeuninggai droeneuh. Uroe nyoe Abiya ayah kamoe. Inoe neupeupuléh, ya Allah, meunyoe hana kamoe payah muwoe gampông. Reuloh, ya Allah, kamoe nyoe, kareuna hana soe bi agama. Lam minét nyan aneuk jaroe lôn mét-mét beulet. Nyang keujeuet uroe nyoe meunyoe na ureueng peugöt masalah ngon yatim, kuyue beuet yatim dayah beuidak lé nyan. Hanjeuet pakai musiam dan nyan, udah kubah tak untuk bah. Ya, bos, kok sakét deh lôn. Peue gara-gara lôn ka lôn rasakan keudroe? Bukan. Ka dari awai-awai memang tapeugah aneuk yatim nyoe. Kon tanyoe nyang peugah. Adak mandum-mandum ureueng geupeugah aneuk yatim nyoe payah tabela. Aneuk yatim nyoe payah tasanton. Peue nyang tasanton? Imbangi perasaan mereka. Bukan sekedar memberi uang. Meunyoe lheueh tabi péng ka lheueh teungku, kon nyan urusan. Icok péng lé aneuk yatim, ya bloe marcon. Icok péng lé aneuk yatim, ya bloe lé meujihueb treuk. Na tabi péng lé geutanyoe malam nyoe bacut, ibloe aju lé saboh-saboh tah saboh. Ibloe kaphô-kaphô maté meuimuek treuk usaha ka meuninggai. Kon nyan nyang dipeureulée lé awaknyan. Péng peureulée, teutapi gaséh sayang leubeh brat peureulée. Dubna geujamin lé Nabi ureueng sayang keu aneuk yatim. Nabi neupeugah, "Man kafalal yatima wa li ghairihi hatani fil jannah." Orang yang mau memberi kasih sayang kepada aneuk yatim, ureueng nyang tem gaséh ureueng gasien. Artinya, tatem bri lé geutanyoe ubé mampu. Mereka tidak sampai bersedih dengan meurumpok ngon geutanyoe. Nabi neukheun, "Hatani fil jannah." Kamu denganku beginilah dalam syurga. Meusigoe tamong. Nyan ban Rasulullah. Berarti Nabi hana geutamong ilée gak seutôt ureueng bela-bela nyoe ilée. Pakon Nabi brat that geubela ureueng bela aneuk yatim? Pakon Nabi brat that geubela ureueng gasien? Nabi droeneuh miskin. Kon miskin lagée geutanyoe peugah. Artinya, Nabi tidak memiliki harta, tetapi Nabi begitu kaya perasaannya. Hana tom pernah geupeuputoh asa ureueng lakée lé Rasulullah. Hana tom pernah geupeugah hana. Adak hana mai meulakée lé ureueng, hana geupeuna lé Nabi. Tapi Nabi neukheun, "Allahumma ahyina bil masakin." Ya Allah, hidupkan saya dalam keadaan miskin. "Wa amitna bil masakin. Wahsyurna bil masakin. Wa adkhilnal jannata ma'al masakin." Ya Allah, biarkan aku dalam keadaan miskin, jadikan aku orang miskin, matikan aku dalam keadaan miskin, bangkit aku dalam keadaan miskin, masukkan aku dalam surga ma'al masakin, beserta orang miskin. Kenapa? Orang miskin, orang tak punya beban. Hana le that beban, tapi beugasien gata kai, bék gasien pungo. Bék gasien ilham. Meunyoe gasien hana hareuta, na gob-gob. Nyang bahaya that-that gasien hana iéleumé. Nyoe karab mandum-mandum. Rumoh jih ureueng gasien, rumoh jih ureueng gasien, teupeuriksa di keucamatan papa. Hai kon alui mirah, hai kutunyok meunoe, hai kutulah inoe malam nyoe. Santun ngon. Hah? Lakoe, peurumoh, aneuk, cucoe, meulintèe, saban lumbôi. Meunyoe teukeudi tatarek lotre, nyan rumoh nyan sabe-sabe di ureueng bangai. Tabiarkan lé geutanyoe tanyan, nyan agama tanyoe maté. Meunyoe hana iéleumé agama, Islam nyoe gadôh. Nabi neupeugah, até lôn deungoe neupeugah lé Allah Taala dua macam, Muhammad. Awak tiep-tiep boh aneuk yatim, ureueng hana sayang keu ureueng gasien, nyan pengkhianat. Payah sabon-sabon kupiah, kuturi beuh. Kema. Ya, bahaya, bèk tapeunoe, bèk tapeuhaya ya droe teuh. Yang menilai kita bukan kita, tetapi yang memberi nilai adalah Allah. Dan ada orang yang bisa memberi nilai. Siapa mereka? Orang yang tahu bagaimana penilaian nilai yang geubri lé Allah. Maka göt Islam sidroe-droe ureuëng ngon hana göt, mak, kon bak ma awai-awai jak u seumeujid suboh. Na ureuëng geujak u seumeujid tiep suboh geujak jamaah. Kriet göt nyan lagée awai geujak u seumeujid nyang keu göt nyan lumboi sa. Nyan payah tanyong, droeneuh neujak u seumeujid neujak. Puput. Artinya, salatmu itu belum bisa mendidik pribadi geutanyoe. Pat lam seumayang peue takheun, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Hidupku, matiku hanya milikmu, ya Allah. Berarti, meunoe nyang ka dipeugah, "Ya Allah, udeb lôn lam donya, nyang beurlaku bak lôn peurintah Droen. Sampai ngon maté lôn, ya Allah, lôn hana lôn ubah peue teuma peurintah Droen bak lôn." Di antara peurintah Allah, geuyue bela orang-orang yang susah. Pakon han geubela keudroe geuh lé Allah? Kita membela mereka, Allah membela geutanyoe. Soe peugah? Meunan geupeugah lé Nabi, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka kamu tak akan disayangi Allah. Geutanyoe han tasayang ureuëng sidroe. Ureuëng laén na nyang tem sayang keu ureuëng, han tasayang lé geutanyoe. Tapi meunyoe Allah geucabut gaséh sayang keu geutanyoe, watée abéh nyang ka tamiliki, irumpok meuabée geutanyoe hana soe bela geutanyoe. Berbahaya that. Kriet berbahaya. Oh, maka dua lôn. Na watée meuminéh tu. Nyoe meunyoe teukeudi le meurumpok seumangat, kutem tamah 5 minét treuk. Meunyoe teukeudi hana, kupiôh baju. Oh, ka panitia nyang minta jih beujeuleng dah. Ha, nyoe peureulée péng untuk saboh rumoh meunyoe kon tapeugét di Langkahan. Rumoh pergerakan rumoh BMU, BMU, WBU, Peduli nyang teungoh tapeujak-peujak lagée nyoe. Lôn ketua pusat, óh lheueh nyan ayahanda, ayah Sob Jinie, ha, sebagai pendiri neupujoe BMU nyoe bak lôn. Maka lôn meunyoe sidroe lôn hana hase, karena rumoh nyang ka tapeugét-peugét nyan kon péng BMU, hana péng BMU. Artinya umat peduli kepada umat. Tanyoe umat Muhammad, tasayang umat Nabi Muhammad. Nyoe, antara rumoh Langkahan, meunyoe di Langkahan rumoh aneuk yatim. Bibi na aneuk miet lhée boh. Rumoh neuh bak pineung neuikat ngon talo. Seudeh that. Taneuk geuduek bak binéh alue. Watée raya ujeuen, macam-macam itamong dalam. Seudeh that. Ka lheueh lôn jak trok teumpat, ureuëng Langkahan ka lheueh geujok peungajuan, artinya geulakée rumoh. Dan nyoe insya Allah minggu keue nyoe ataupun lam minggu nyoe ka tabuka donasi untuk rumoh meunyoe kon Langkahan ka keuh keudeh u Banda Aceh. Meunyoe mungken tabuka dua boh, tabuka dua boh di Banda Aceh, rumoh fakir miskin, geuduek ateueh tanoh, langsong tanoh. Rayeuk rumoh hana trok ubé mimbar nyoe. Lôn ngon mata droe lôn ngieng, lôn jak teungoh meugreb u rumoh, lôn culok jaroe dalam Tupperware, Tupperware tuha, tagobi. Lôn tanyong pat neupeuduek kong breueh ma. Ka, geupeugah, inan bak sagoe nyan. Meuri malée gata lôn tanyong ngon tanyan. Sabab hana breueh dalam, sengaja lôn buka. Tujoh neuk breueh dalam. Teungoh beungoh putra geupajoh ureuëng kasihan nyan. Aneuk keudua boh. Maka bak malam nyan kamoe cok keusimpulan, kamoe jok ala kadar untuk gobnyan bisa bertahan lah. Lakoe gobnyan ureuëng gasien, gobnyan ureuëng gasien. Lôn, mapakon mantap bantu inoe daerah nyoe di Alue Mirah nyoe tu meunan-meunan Nabi ya. Pakon tapeugah sagoe nyoe teuma. Nyoe lam sagoe Aceh Timu nyoe. Kon ka le deungoe. Tapi até lôn bandeng-bandeng, le tapeudong di Aceh Timu tabandeng ngon di Bireuen. Sabab nyan tapeudong di Bireuen aju-aju untuk ipeugah. Wah, geupeugah rumoh BMU di Bireuen tapi-tapi mah ramé syara keunan. Sabab ureuëng ata tajam-tajam babah nyang paih tapeugah macam di Cina. Nya, hai, ata gob keu gob brok akai geuh nyan. Padahai ata gob ibi keu gob. Susah keu geuh nyan. Keupeue jak bi keu jih, nam deh ka iboh mantong. Ha, keu geuh nyan bibit aju. Nyan ban teungku geuh geukheun kan, até geukheun coh phon mutna, ha. Ureuëng liet kriet teubiet até, nyang kriet bagah maté keu ureuëng jameun. Nyan inan masalah. Maka bak malam nyoe, nyoe ata nyang droeneuh jok untuk pembukaan donasi pertama. Baik ke rumoh Langkahan ataupun ke rumoh di Krueng Raya Banda Aceh. Untuk rumoh mualaf, ya, lôn peugét pengumuman ka padum-padum malam nyang ka u likot, alhamdulillah, Teututup donasi óh watée malam di Kota Juang Bireuen. Jadi, han cit péng bacut treuk, lôn peugét pengumuman bak acara malam minggu nyang ka likot, sigohlom na dak lôn. Alhamdulillah, ngon ramé-ramé masyarakat, tutup donasi, artinya mencukupi dengan angka 116.500.000 rupiah untuk dua boh rumoh mualaf nyang na di Aceh Selatan, maka nyoe akan talanjutkan untuk pembangunan rumoh umat Nabi Muhammad nyang ke-65. Meunyoe teukeudi di Langkahan, meunyoe kon di Langkahan, ka keuh u Krueng Raya Banda Aceh. Jadi, seumoga nyoe dubnoe ramé geutanyoe malam nyoe. Padub lé Abiya saboh rumoh habéh. Meunyoe tapeugét rumoh permanen lawét nyoe daerah 65 juta. Meunyoe rumoh lagée seudeurhana awai, 32 juta kadang, ataupun 29 juta. Pakon hana saban, meunurot bak tabeulanja toko. Maka seumoga nyoe malam nyoe abang-abang, aneuk-aneuk muda, bék kriet kado meutuah. Gasien nyoe jeuet barang-barang kasoe. Singoh geutanyoe, meunyoe tanyoe hana tasayang keu gob, Allah Taala geutôb até gob singoh han geusayang keupada geutanyoe. Maka nyoe ata nyoe karakter lagée nyoe. Ha. Ka jeuet jak? Ha? Ho geubi? Ha. Panitia ka jeuet jak? Ha, bék teulat laju-laju nyoe watée antre keuneuk buet teulat laju-laju péng tam. Laju le-le jiboh nyang that kubileueng péng, padub le péng, nyang that hana kutrön ilée kupreh péng. Ha, meunyoe le péng kusambung lom, meunyoe teukeudi dit utapeugah haba ngon ureueng kriet tawoe ju deh. Ya, hai peugah haba trang-trang ju punat man. Ha, pula ya lu amirah nyoe dum cara ma ko na yo ku. Ha, na yo ku. Ya, kira na cara apa ni? Ka anu pedih. Ha? Ha, Teungku Haji Said nyoe ilôn uci lôn. Mang, ya, kepala preman ureueng inoe kan? Ya, yong ka tuha ke. Ha. Até muda-muda ke ureueng kan, até gagah-gagah ke, meunan até gadih-gadih lôn ureueng kan, na lôn jak-jak, malam nyoe ka sibuk. Hana meurumpok jak-jak. Ramé keluarga inoe di Alui Mirah. Ha. Ka. Nyang keulhèe, ureueng nyang reuloh agama, artinya dengan sebab perbuatan geutanyoe, agama nyoe akan pudar. Nilai Islam nyoe akan hilang bacut-bacut. Hana kental lé Islam dalam pandangan siapa-siapa. Sebenarnya musuh-musuh Islam sangat teumakot. Awaknyan geumeutar watèe deungoe nan Islam. Peue sabab? Hana jitu'oh bayang lé kafé. Meuribèe boh putôh takue aneuk meupisah ngon badan. Geujajah-jajah ulèe aneuk jih lé nèk geutanyoe jameun watèe geumuprang. Teumasok bak geutanyoe inoe Aceh. Bak geutanyoe di Aceh, watèe prang Beulanda jameun prang Jeupang, prang Portugis, dubna abéh kafé Beulanda. Toh-toh nyang ikirém abéh geutak lé nèk geutanyoe, budé geutan ngon peudeueng geumuprang. Kenapa? Karena orang Islam masih sangat, sangat menjaga saudaranya. Hana ureueng nyang meuninggai. Teukeudi na meurumpok, teukeudi na nyang meuninggai saudara ureueng Islam syahid. Maka ureueng nyang syahid dalam peperangan, nyan sikana ureueng teungoh muprang, langsong geukeurija ramé-ramé, geucok manyét ngon geupasoe lam ija krông, geupeuduek lam ambong, geulhat bak bahô. Ho nyang geujak geupeuplueng manyét, pakon? Bèk irumpok tek-tek lé kafé Beulanda. Nyan ban geujaga sabe-sabe syedara geuh. Hana patéh neujibaca seujarah. Kapan na tarumpok beurita, nèk tanyoe ijajah, di até ijajah lé Beulanda, irumpok koh-koh ôn punyueng, hai teuma ya dukung dalam prang, keucuali iculék saboh-saboh teungoh malam. Nyan memang lagèe nyan takdir Allah. Kafé nyan iteupeue tanyoe ureueng Islam nyoe kuat. Tetapi kenapa mereka hari ini berani? Karena mereka tahu kita sekarang sudah jadi penakut. Pakon penakut? Kita tak punya modal apa-apa. Sekarang kita bergantung dengan ekonomi mereka. Nyan péng dana IMF. Tanyoe na tadeungoe-deungoe meunyoe nyang jak-jak sikula, na bank dunia, namanya bank IMF. Maka bank nyan diprioritaskan untuk membantu negara-negara miskin, mana-mana negara ibantu. Yang berat diutamakan kepada nanggroe Islam. Di saat nanggroe Islam tidak bisa membayar, maka mereka akan memberi ancaman, termasuk kejadian dalam buleuen nyoe, nanggroe Somalia. Presiden Somalia sudah pasrah, ka geumeunyeurah karena lheueh geumutang péng untuk geubela rakyat dalam keadaan miskin, hana ngon geubayeue. Alhamdulillah, óh watée nanggroe awaknyan ineuk lelang karena na persyaratan, meunyoe han ék kabayeue, trok bak watée singoh putra jaminan. Kadang-kadang pulo-pulo teuh na dipeuleumah lé ureuëng Somalia. Iteurimong lé kafé nyan, mereka cuman ingin tempat dalam nanggroe Islam. Alhamdulillah, geubeudôh Presiden Erdogan, geuhôi kabinet, geuhôi para pejabat, geumusyawarat dengan para saudagar, pengusaha-pengusaha nyang na di Turki. Akhirnya, terlunasi hutang Somalia. Uroe nyoe Somalia ka merdeka daripada utang. Udeb ureuëng Somalia barokon tergantung ngon bank kafé. Kiban cara teungku tanyoe beuhe keukuatan geutanyoe dalam keuhidupan gob? Tanyoe nyoe sabe-sabe digeureutak-geureutak lé gob. Tanyoe nyoe sabe-sabe dipeungeut-peungeut lé gob. Kapan kita bisa maju? Tidak akan pernah bisa. Maka, ilôn walaupun aneuëk manyak mirah, walaupun lôn manusia nyang hana lôn teupeue sapeue, dubna keukuatan nyang na bak lôn, meu-ubé jamoe teungku hana. Hana mampu, hana mampu untuk ata nyan. Tetapi, lôn punya lidah, siapa tahu kadang ada orang yang mendengar, akhirnya orang itu akan membicarakan kembali di tempat yang lain. Siapa tahu ada orang yang ingin bergerak, akhirnya tolong-menolong antar sesama bisa terjadi. Nyoe ka tanyoe tapeugah-peugah, nyoe lôn jak kali nyoe, lôn keuneuk jak peugah, hai ma, jumlah penduduk Aceh lawét nyoe 5 juta droe, leubeh na kureueng tan. Meunyoe teukeudi tanyoe ureuëng Aceh inong agam nyang jumlah 5 juta droe nyan, tameuseudeukah tukoe malam nyoe 10 ribée sapo. Nyoe keu contoh. Man ék na péng 10 ribée sapo nyan? Hana, sabab brat kriet. Kok sayang teuma peugah seudeukah nyan meuri jutang nyan lam punyueng teuh. Meuhai keudeh péng nyan, padahai ngon péng 10 ribée kaya teuh han gasien teuh kan. Tapi meunyoe meuseudeukah, nyan na darah-darah di ék. That seudeukah, that seudeukah. Meunyoe syeuruga, buroh dayong. Maka dalam hal nyoe, teukeudi meunyoe geutanyoe taneuk lakée péng, tatem meujok-jok, tapeugét Baitul Mal Rakyat, Baitul Mal Islam. Artinya Baitul Mal nyang takelola lé geutanyoe sabe keudroe-droe teuh. Takalon ureuëng, siapa yang cocok, siapa yang sepakat bak daerah tanyoe, takumpulkan man. MU ataupun seudeukah geutanyoe mana manyak tujoh goe pinta. Tahi garap ninggai teuh. Lé tiboh ureuëng ka geuplueng lé rumoh sakét, han geutoho meuplueng pi ma teuh. Abéh rumoh ureuëng ka thok-thok geulakée honda untuk geupeutreun geutanyoe keudeh u Kuta Meunjeh. Geuambil rumoh sakét. Gadôh malée geuh. Man ék meuhai tajok 10 ribée siuroe. Tapi bék sidroe teuh, meunyoe sidroe na yum geuh. Meunyoe sidroe tanyoe tajok, bukan tidak berarti sedekah. Sedekah tetap sedekah. Tetapi manfaatnya ini kurang. Ci beuseurentak. Lôn 10 ribée. Peugah peue? Nyoe ka trok watée peunyeuntoran. Ka trok watée seutôt. Bendahara gampông, ketua pemuda dusun treuk, jak cok 10 ribée sapo. Péng 10 ribée, breueh siaré. Hana siaré, teungoh aré pih jeuet. Seluruh Aceh jak cok. Coba kumpulkan, berapa yang keluar? Péng 5 miliar, breueh 50 ribée ton leubeh. 50 ribée ton nyan tajok keu yatim, nyan ingoe ka meuninggai. Keu ureuëng laén jeuet tajok. Nyoe logika, logika ngon pikiran. Tetapi akal geutanyoe nyoe ladôm han teurimong. Padahai ata nyan nyoe. Coba taci teh lé sigoe. Taci teh sigoe, taci peusapat. Meunyoe neukheun lé droeneuh, boh ka jeuet ya biya nyoe ka tapeusapat. Di kamoe di Alue Mirah, nyoe ka kamoe ci mulai ju bacut-bacut. Na Pak Camat, na Bapak Kapolsek, na Bapak Danramil. Tapi bék na fitnah-fitnah beuh. Bék teungoh ka na berita baru. Nyan biya ka peusapat péng 10 ribée, 10 ribée, sangat na belom di lom. Ai, hai lé. Kasih. Kiban taboh péng, ada belom di ngon péng 10 ribée undi atau ulôn boh. Takelola péng nyoe, bak soe tajok péng nyan teungoh. Péng nyan jok bak lôn, neukelola keudroe. Inoe di Alue Mirah nyoe, lam saboh keucamatan Alue Mirah padum droe ureueng? Biasa di pemilu padum droe? Nyang karek rayeuk. Na 5000 boh? Ha? 12.000 droe. 12.000 saboh keucamatan Alue Mirah. 10.000 saboh, meureumpok péng 120 juta. Dua boh teungku rumoh meureumpok. Sibuleuen ék tabangun rumoh aneuk yatim dua boh. Hebat that nyoe. Sabe keudroe-droe teuh, keupeue tajak jok proposal rata sagoe. Abéh teuka trok proposal nyan, peugah abéh dawa, teuka abéh dawa ka meuninggai, teuka na dawa ka meuninggai watée kèe. Hana meuninggai hai kai pina. Keu lheueh buet lé ureueng gasien preh lam gampông. Itanyoe ureueng gasien teuka meutulông sabe-sabe gasien teuh. Tapi nyoe han udeb lé teungku. Pakon han udeb-udeb nyoe tatanyong lom. Karena salat yang kita lakukan mungkin gohlom gèt geuteurimong lé Allah. Akhirnya kita belum bisa menguasai jati diri geutanyoe. Kriet mantong lagèe that kehidupan geutanyoe gohlom normal. Makanya lé Zainal Abidin meunoe neupeugah, "Kalau kamu ingin melihat Islam seseorang, maka kalau kamu ingin menilai bagaimana bagus tidak Islam padanya, maka lihatlah bagaimana akhlaknya dengan para tetangganya." Nyan inan nilai gèt geutanyoe. Meusé tanyoe ureueng inong tapakèk jilbab panyang-panyang, nyan peue Rabiah Adawiyah gohlom teuntèe. Ha? Jilbab panyang, soe nyang meurumpok taupat bak jalan. Nyan meugleh-meugleh jilbab ngon ureueng. Jilbab keureuwai sama dengan talhak awak putih jih. Artinya, walaupun itu bagus, tetapi na nyang hana gèt. Allah Taala neupeugah, "Fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun." Orang yang tidak menjaga, yang tidak melakukan salat tepat waktu, maka dia itu pengkhianat. Peue makna alladzina hum an salatihim sahun? Orang yang salat di luar waktunya. Seumayang luhu poh 1, taseumayang lé geutanyoe lheueh poh 4. Nyan hana galak lé Allah. Jadi neuyue peugah bak Nabi Muhammad, "Lhèe droe ureueng nyoe Muhammad ci peuingat. Meunyoe hana, Islam nyoe akan goyang." Karena meunyoe tanyoe hana gèt hubungan dengan Allah dengan seumayang, nyan hana gèt tanyoe ngon awak nyoe. Nyan meunyoe tapeugah mak terlalu panjang, meunyoe teukeudi taneubahaskan nyan terlalu lama, am tem kote, pulom nyoe ka teulat. Maka kalau seandainya kita ingin bangkit, kaphé uroe nyoe beurani taulang lom. Pakon penghinaan nyoe terus terjadi dan terjadi? Karena tanyoe ureueng Islam hana sapeue na teuh. Ureueng Islam di mana-mana uroe nyoe bangai. Takui tanyoe droe ureueng bangai. Sebenarnya kita orang Muslim bukan tak punya ilmu. Banyak cendekiawan, banyak ahli-ahli pakar ilmiah bak ureueng Islam, tetapi tanyoe han tem kompak lé. Peue sabab? Karena até teungku ka awai dawa, karena até ka awai paki. Ramé that ureueng tanyoe bèk tapeugah palai meuseu di Aceh. Ramé that profesor-profesor nyang gobnyan senior-senior dalam bidang apa saja, tetapi hana ibi hak. Bèk ilèe contoh, bèk ilèe rayeuk tapeugah. Nyang pat hai keurugoe. Baroesa nyang pat langsa lom di Aceh Timu. Reuncana ineuk peugöt peulabohan bebas. Hanjan 2-3 buleuen teungku ka payah tôb. Minyeuk lam lampôh geutanyoe nyang kueh gob. Tapi takueh keudroe lagèe takueh mon ju ié ju biet. Adakah ureueng tanyoe hana ileumèe? Ada. Tetapi mereka persulit. Pakon dipersulit? Karena itu peue geutanyoe ka sempit udép. Dubnoe luwah donya geujok lé Allah, sempit bak mata geutanyoe. Hai hamba Allah, dunia sebenarnya luas. Dunia ini tak sempit. Yang sempit apanya? Hatimulah yang sempit karena sudah dipenuhi oleh bermacam-macam dosa. Karena lagèe geutanyoe kheun lam gampông, kiban cara hana teutuho taju lawét nyoe, pulang meudaleh ngon corona, hana teutuho meujak teumeurana teulheueh lawét nyoe. Nyoe dubnoe raya donya geupeugöt lé Allah Taala hana teutuho jak lé geutanyoe. Kan hana teutuho jak, hati dada tanyoe ka seungkak. Soe salah? Pakon lagèe nyan geubri geutanyoe lé Allah? Salah droe Allah Taala geujaweueb, peue neupeugah lé Allah Taala? "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kalau kamu telah siap lari daripada aturanku, maka persiapkan dirimu hidup dalam keadaan sengsara. Orang yang lari daripada hukum Allah, maka udép gata susah selama-lamanya. Maka uroe nyoe lé geutanyoe bèk konek ngon api nyan. Bèk konek ngon peureuté kafé-kafé nyan. Na neukalon kafé kiban dicipta Allah. Ipeugöt HP, ipeubloe keu ureueng Islam, péng itamong, program jih jalan. Andai kata tapakai HP untuk sebatas hubungan keluarga ataupun geutanyoe berbagi ilmu, maka itu bagus. Tetapi nyang tajak foto nyang kon-kon, lé geutanyoe tajak peulaku nyang hana-hana, dan mereka setelah menciptakan benda, hai tem rugoe kafé nyan, diciptakan program. Program nyan dipeubloe lom, diciptakan aplikasi, aplikasi nyan dipeubloe lom. Óh watèe dipeubloe, ada ketentuan tertentu. Ipeubloe lom, bloe aneuk geutanyoe. Uroe nyoe teungku, leubeh parah buntut tabandeng ngon game judi online nyang iboh nan uroe nyoe chip. Kôb le teungku, ilong kan, hai deh Jeunieb, nyoe lôn peugah Jeunieb, Jeunieb Palembang ataupun sekitar lôn Bireuen. Gèt that le keuluhan KUA lawét nyoe, ureueng gugah cre. Nyoe ka han sép lé tanggai untuk sidang. Ureueng meukawen cukup jai awak teumaleuek leubeh banyak. Alasan putra ureueng inong han sanggob. Hana sanggob keu beuteun, aneuk miet ka na dua lhèe boh. Iya bui, hana geupeureumeun sapeue, lalée ngape, geutiga geukhém lé sidroe, geugaéh lé lam manok, gadôh lé manok keumarong saboh. Nyoe uroe nyoe ka kon lé gob jimeucuek. Ih, abu ju. Cok manok, geucok boh manok. Nah, itu bak koran baroe kan memalukan kan? Na ureueng inong geugugat cre karena lakoe geuh geucuek iték ngon manok maduan. Pakon? Han sép chip. Malée that ureueng inong nyan geugugat cre gara-gara saboh manok agam, saboh iték meuleuti. Maka cukup rendahan. Ipeutamong bak koran. Kiban gob seunang até baca berita nyan. Berarti ka dihancurkan. Nyan ngon perceraian, dum karu. Ureueng agam nyoe menyesal, akhirnya gobnyan frustasi. Watée frustasi karena ka teulat, ka lheueh buet gobnyan meutamah jahat. Lé ureueng inong nyoe kadang-kadang peusoe-soe, naudzubillah min zalik, aneuk punya tuntutan. Gobnyan droe punya kehidupan. Naudzubillah min zalik, kejahatan demi kejahatan akan muncul seiring dengan perceraian. Jadi tanyoe beumaklum, wahai aneuk muda meutuah, meunyoe gata tasayang keu Rasulillah, wahai aneuk dara, gata nyang na di Alue Mirah nyoe, meunyoe ka sayang keu Nabi Muhammad, aneuk meutuah, ka jaga peurasaan Nabi bacut. Kiban cara tasayang keu Rasulullah, jangan biarkan Rasulullah menangis nanti pih di hari kiamat dengan sebab ulah geutanyoe. Bék roh tanyoe ureueng peuklik Nabi. Pakon Nabi geuklik? Karena Nabi malée dengan Allah. Pakaian tanyoe hana gét. Tanyoe durhaka dengan ureueng chik, taseumbahyang hana. Kafé memang dikhianati Rasulullah, tapi kita juga pengkhianat. Nyang geuyue lé Nabi hana pernah tapeubuet. Wahai para suami, jangan engkau khianati Allah. La takhunu 'ala Allah. Bék tatiek-tiek beuh keuluwarga. Hai mak meutuah, bék neutiek-tiek beuh lakoe neuh. Hai aneuk, kaboh yum ma keuh, kaboh yum yah keuh. Hék that ma tanyoe, yah tanyoe bak geupeulihara tanyoe. Adak beurangkaban taneuk balah jasa ureueng chik, tetap tidak akan pernah selesai. Karena nyan hana mampu. Dalam tuboh ma na darah tanyoe, dalam tuboh tanyoe na darah ma, dalam tuboh tanyoe na darah ayah, maka itu tak akan pernah tergantikan. Bék lé tapeuweueh ie mata Rasulillah, bék lé tapeukeucewa ureueng chik tanyoe. Boh inoe nyoe meunoe, nyoe lôn lakée meu'ah cakap. Ilôn kan, nyoe dub lôn beujuang keu ureueng droe. Nyoe meu'ah cakap lôn peugah, ka lheueh boh yum lôn. Hah? Nyoe lagée nyoe keuadaan, tapi bak lôn ingat ureueng droen ka neupeugét program, bék keucewa aneuk manyak meutuwah nyan, lé aneuk droen nyang muda-muda ka ipeugét peusiapan. Saya hargai apa yang mereka lakukan, walaupun lôn malam nyoe cukup-cukup jra. Jra badan. Nyoe ék, amat di teungoh meunoe nyoe ék lé siat. Nyoe siat treuk, kadang-kadang sipayah geurante lé. Siat sering lagée meunan. Nyoe dubnoe lôn jak bak droe lôn peumulia ureueng droe. Nyan sagai lôn peugah hana neupatéh, berarti ka sép ék noe tanyoe dua teuh. Ka sép ék malam nyoe. Lôn hana konek ngon awak Alue Mirah nyang beutôi. Kujak keunoe kupike na syedara. Teungoh-teungoh malam kujak, rab-rab siteungoh meuninggai deh, rab-rab meuninggai. Nyoe beuôk tapeugah, percuma lôn peugah, demi Rasulullah, demi untuk ibadah geutanyoe tapersiapkan droe tawoe bak Allah, bèk peugah na nuraka seumayang that, bèk peugah lé geutanyoe tasayang keu Rasulullah. Ya Allah Taala geubela-bela Nabi, geubela-bela aneuk yatim. Pakon geubela Rasulullah, pakon brat that geupeugah aneuk yatim? Nabi Muhammad lahé dalam keuadaan yatim. Uroe 12 Rabiul Awal uroe aneuk yatim. Nyang ka jeuet meuri meulaén teudeungoe. Watèe na ureueng peugah bèk khanduri maulud bid'ah nyoe bid'ah jih, nyan bèk tapeureumeun ku awak jih nyan. Cara awak Perancis. Man kai pinah kaka, kai duek keunoe bak wajèh. Peue nyang rugoe bagi ureueng nyan tanyoe peugöt maulid? Andai kata hana tapeugöt acara nyoe, man yatim hana tersantuni. Artinya melakukan sesuatu untuk memuliakan program yang ka lheueh geubri lé Rasulullah, maka silahkan. Asal jangan menambah dosa. Man pat nyang ka dosa? Peue nyang ka dosa? Terjaga, tertib, semuanya selesai. Dan geutanyoe juga punya harapan, peue harapan, dengan tasantun aneuk yatim piatu, dengan bersalawat kepada Nabi Muhammad, negara kita, khususnya Indonesia, dan wabil khusus Aceh, kita sedang dihantui oleh bermacam-macam musibah, termasuk yang paling berat tarasa uroe nyoe, COVID-19. Nama asli yang masyhur, Corona. Semoga ngon beureukat ata nyoe, Corona nyan beuminah keudeh. Neuwasiet bak Corona, "Hai Corona, bèk kamayang ngon yatim, umah mama keudroe." Hanjeuet tuwöng keuh. Artinya tulak bala ngon tameuseudeukah nyoe, tadawi bisadaqah, obati sakitmu. Kalau tidak ada obat yang lain, maka obati dengan sedekah. Na cara mantong dalam Islam. Makanya uroe nyoe lé geutanyoe, masalah teumacam-macam. Na sawét, dan ibloe watèe, ibloe ka murah, na karèt, na dohok ibloe watèe ka ibloe, ka ibloe toke. Alasan mandum keu corona, corona idong keudroe. Corona ka idong keudroe, pun dah lé keu tapi-tapi tahu dah kerja. Ibu dah lé sidroe. Nyoe meuhai pike lé corona, mi meungamok dah kawa peudaleh-peudaleh, ka muet babeh. Nyoe hai mandum meudaleh keu jih. Hai teumpat meudong lé corona nan teupeu tu. Na meurumpok ngon droe keu malam jih peugah ka susah, hai nyan awak. Nyan dumpeue meudaleh jih. Dumpeue-dumpeue keu jih. Tetapi nyang kubebut dan peugah, corona ataupun koroni, adakala corolla, apapun namanya boleh. Hana masalah. Yang sedang terjadi sekarang, jiwa kita tak aman. Inilah corona yang sebenarnya. Apa itu corona? Virus itu telah membawa, telah membuat kita sengsara. Cukup le reuloh program ureueng. Cukup le teuhana droe ngon keunoe. Pakon? Geuseutôh siat lé Allah. Na parah peunyakét corona? Oh, tapi kalau na lam sejarah, Ka'bah teutôp corona, até teutôp Ka'bah. Na riman? Teuntra Abraha gajah iba. Reuncana ineuk lheueh Ka'bah, talôi, trok tiki mababil. Corona, teutôp Ka'bah. Na reman corona? Na ka jeuet mayang-mayang, reman jih. Meutanyoe pakriban, mohon bak Allah. Maka bèk lé tameuki-meuki, ngu, tameudawa-dawa, tapi tameuki, tapi nyoe hana selesai masalah nyoe. Uroe nyoe nyang peureulèe, tanyoe ureueng Islam, wa'tasimu bihablillah. Cobalah kembali kepada format awal. Kita format droe dilèe, wa'tasimu bihablillah. Berpegang teguh di jalan Allah, maka jalanilah apa yang diperintahkan di Allah. Bèk lé saling menyalahkan. Karena watèe saling menyalahkan, ada yang dipermalukan. Watèe na yang dipermalukan, ada dendam di dalam hati. Akhirnya, iri dengki pasti terjadi. Nyoe hana selesai lé udép nyoe. Maka coba lé geutanyoe uroe nyoe tabeunah diri bacut-bacut. Pajan taneuk ubah. Nyoe keuh nyoe peunteng na maulid, trép-trép sigoe na lé haba lagèe nyoe. Geutanyoe tatu'oh lé bacut, ataupun ka lheueh tadeungoe-deungoe, na lé ureueng peuingat. Maka meunyoe tameutem-tem, insya Allah tanyoe akan seulamat. Lôn ulang lom. Tanyoe uroe nyoe nyang paleng aco teungku ekonomi. Kafé nyan beurani karena ekonomi tanyoe kan, bak jih tameugantung. Tapi meunyoe udép ata tapeugah bunoe, péng meuribèe-ribèe, 10 ribèe, sibuleuen sapo? Selesai tu. Tanyoe hana peureulèe lé sapeue. Keupeue teupo nyoe, keupeue teupo jih. Tanyoe putra, tameungato ju. Soe tabantu, tabantu ju. Takalon nyoe sabe keudroe-droe teuh. Meunyoe teukeudi hana neujok bak ureueng laén, neukelola sabe keudroe-droe teuh. Sa, coba, wahai umat Muhammad, bangkit. Meunyoe tanyoe tasayang keu agama Allah Taala, bèk gadôh aju-aju. Man meunyoe teukeudi kriet bak gadôh-gadôh agama, hana neukalon. Padum droe ka ureueng Islam geutamong Kristen, gara-gara han ék geutheun, han ék geutheun deuk. Padum droe ka ureueng Islam nyang tateupeue beurita nyang hana tateupeue duek, nyang geutamong lam agama kafé, gara-gara terbelit, meucuet-cuet ngon péng rentenir. Ah, watèe dudoe, ipeugah hana payah bayeue deungon syarat ikot jih, ka geutem. Dan na nyang sajan lom uroe nyoe, aneuk miet geuintat lé ureueng nyoe. Meugah jih watèe nyan. Dia itu merantau, berjalan kaki, siapa yang memberi tumpangan, maka dia berterima kasih. Sampai trok Pulau Jawa, deuk-deuk droe. Dudoe geuseulamatkan aneuk meutuwah nyan. Iseulamatkan aneuk meutuwah nyan lé sidroe ureueng Kristen. Ipuwoe u rumoh, iseumanoe, ibi ibu. Itanyong kah bak ureueng, Islam ipeugah. Jadi lagèe nyoe kehidupan dalam Islam. Hana cara kah irumpok deuk-deuk droe keuh. Nyang keujeuet na, bèk kapatéh agama nyan bèrèh. Agama Islam si agama saboh macam. Ka seutôt lom. Nyang bela kah soe, nyang seumanoe kah soe, nyang bi bu kah soe, nyang bi péng kah soe. Hai droeneuh, soe göt lom Islam, göt droeneuh, mana kapatéh Islam kah? Hana kapatéh lé, seutôt droe. Oh, takheun lé geutanyoe, oh, murtad. Murtad kah? Kali jak bak gereja tadi. Nyang keuneuk peugah soe salah. Kok bisa geutanyoe tabiarkan? Kenapa kita buta? Kenapa hati kita tak melihat penderitaan yang dirasakan oleh saudara geutanyoe? Nyoe keuh nyoe, Teungku, bahaya meunyoe hana saling bela-membela. Aneuk yatim nyoe watèe deuk-deuk droe treuk kan, itamong nyang hana mo, hana mo, pai ngalai. Nyang penting jih na kehidupan. Ipeubloe sabé, imeukat ganja macam-macam. Bahkan jeuet keu toke judi. Keupeue? Iji peureulèe péng. Keupeue péng? Mai rumoh sakét. Ilôn le that geu ka lôn teumé masalah lagèe meunoe. Akhirnya han glak-glak lôn bak lôn peugah-peugah ata thon. Coba, nyoe geutanyoe nyang ramé-ramé. Taci tapeugah-peugah baju-baju sapo, tapi bèk peugah-peugah tôh. Cuman meunyoe tanyoe hana jalan, hana beujalan program teuh, ilôn nyang lôn preh beurita, meunyoe kana beuet dilanjutkan. Nyoe buleuen puasa nyoe aneuk yatim 100 droe nyoe ataupun 120 droe. Aneuk yatim nyang na di Alue Mirah, nyoe puasa nyoe beuna geusie 1 kilo sapo, breueh saboh sak sapo, péng meu-200 ribèe, ngon ibloe seutrop dan lain sebagainya. Nyan harapan bak lôn. Meunyoe lôn teupeue na neupeubuet, beurati teukeudi pajan-pajan singoh na watèe lôn langkah tasambong lom ceurita. Teutapi meunyoe ata nyoe lôn peugah hana beujalan, cukuplah sudah. Ét malam nyoe, tanyoe tameureumpok, pakon, keumeuturi ngon ureueng droeneuh, lôn meutamah susah. Pakon, pakon meutamah susah, Nabi, ya? Watèe lôn tawarkan masalah nyang na lam ulèe lôn, hana teurimong. Até meureumpok ngon droen, kon seunang. Peue cit, sakét igoe meungon lam utak. Daripada meutamah desya, kubrigen keu droeneuh, ka keubèk kujak lé ju deh. Coba jalankan. Ubé-bé raya geutanyoe. Percuma lah aneuk yatim 100 droe, peureulèe sie 100 kilo. Tabloe leumo saboh, tameuripèe-ripèe péng, meu-2 kilo sapo taneupok ju. Desa ju tangani, tasie tabagi, ya intat di ketua pemuda. Oh, neupeugah, kamoe nyan biasa ka trép na program leumo gampông. Pane péng? Hai péng gampông, carông droeneuh. Ada gob gob dua droeneuh. Berarti aneuk yatim nyoe tanggung jaweueb lé pemerintah. Awai na pemerintah ngon Quran lé. Awai na Quran lah. Berarti per individu nyang geuyue lé Allah. Oh, meunyoe hana patéh juga hana masalah. Allah Taala neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akan ada pertanyaan nih. "Wa yas'alunaka," akan aku tanyakan padamu, berarti pribadi. "Wa yas'alunaka," kutanya bak kah, bak lôn, bak droeneuh, mandum tanyoe geuteumanyong lé Allah. Peue geutanyong lé Allah? "Anil yatama wal masakin." Allah akan mempertanyakan bak geutanyoe, bagaimana tahadapi aneuk yatim, bagaimana tahadapi fakir miskin selama tanyoe dalam dunia nyoe. Bèk sampai syedara meutuwah teukeujot singoh. Geutanyoe peue laén bèrèh, amal keubaikan teubereh, keujahatan tanyoe dit. Rupanya na aneuk yatim di likot rumoh tanyoe deuk-deuk droe. Rupanya sampoe rumoh tanyoe na ureueng gasien, geuéh lam ujeuen rumoh geutireh, geulimbot ngon plastik, meukhib-khib sijuek. Weueh geuh, hana geuteupat peugah. Roh geuh, "Hei Allah," geutuléh lé malaikat, "Bèk hana sampoe jadèh tamong syeuruga gara-gara na ureueng gasien geulimbot ngon plastik beuh." Na ayat Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Adakah termasuk kamu orang yang menghina fakir miskin? Adakah termasuk kamu orang yang membiarkan yatim piatu itu terlunta-lunta? Meunyoe roh gata, persiapkan bajèe kèe untuk tinggai dalam neraka. Hana meu'ah. Pakon brat that geubela aneuk yatim lam Quran? Nabi Muhammad yatim beuh. Piatu lom. Umu 2 buleuen meuninggai ayah dalam kandungan, 2 buleuen meuninggai ayah, 6 thon umu Rasulullah meuninggai ma lam lumueng droe geuh watèe geuwoe jak saweue kubu ayah. Gohlom trok u rumoh, bak peurjalanan meuninggai Siti Aminah lam lumueng droe geuh Rasulullah. Breb-breb rhot ie mata ateueh muka ma. Nabi neukoh uruek deungon jaroe droe, seuala kadar beunda. Geujak na ma, reuncana jak seutôt kubu yah. Watèe meurumpok kubu yah, woe dalam peurjalanan, meuninggai ma, geuwoe bak Allah. Kiban peurasaan Rasulillah? Maka bèk macam-macam tanyoe nyoe. Seumoga geutanyoe nyoe meungerti, seumoga geutanyoe nyoe muphom. Seumoga Allah Taala geubri peurtolongan keupada geutanyoe. Jangan ikatkan perasaanmu, jangan engkau bergantung pada musuh-musuh Allah. Teuh, itulah syaitan. Keupada aneuk-aneuk muda, bèk tinggai-tinggai seumayang. Bèk kapeujalan program kafé, hai dong tuah reuloh agama ka singoh. Nyoe roh na ureueng peuingat-peuingat teuh. Meunyo hana tatem ingat, pih gob singoh na glak droe. Watèe reuloh-reuloh teumandum, nuraka nyan ubé raya. Bèk lé geutanyoe tapeukabeh agama. Hina tanyoe donya akhirat. Nyan alamat nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulillah. Bèk lé tamayang-mayang deungon agama. Jalani hidup ini dengan Islam, insya Allah kita akan bahagia. Bèk meurasa janggal geutanyoe deungon Islam dan bèk meurasa meulaén teuh. Meunyo tanyoe watèe ipeugah lé ureueng yue seumayang, ka beungèh teuh. Teupeuteuh jih ka peue awak lé. Islam bukon? Islam, man pakon beungèh gata yue seumayang? Toh Tuhan geuh kah? Allah, man pakon masalah gata yue seumayang? Kai keu pakon yue seumayang galak tu. Teupeuteuh jih droe keu peue awak. Kok kamu merasa tak nyaman dengan aturan Allah? Meunyo geutanyoe hamba Allah, umat Nabi Muhammad, kita mengakui orang Islam, kenapa kita merasa bermasalah di saat ada orang menceritakan Islam? Di saat na ureueng peugah Islam, geutanyoe ka tengter, bermasalah di droe teuh. Sebenarnya kamu itu berada di pihak yang mana? Kan meulagèe nyan. Man, dah pihak soe? Pihak musoh lah. Toh pihak musoh? Nyang ka teuntèe Iblih. Pajan ilèe göt Islam tabiet? Nyang ka geupeugah lam Quran, göt Islam tanyoe watèe takoh hubungan ngon Iblih. Kiban cara takoh hubungan ngon Iblih? Bèk bulu tuli keu donya, insya Allah Iblih nyan jiôh ngon geutanyoe. Bèk bulu that keu donya, donya nyoe biasa-biasa mantong. Mau udép lam donya bagi ka beutôi, donya geucipta keu geutanyoe. Tanyoe geucipta lé Allah Taala keu uroe kiamat, kan beda. Donya geupeuna keu geutanyoe, tanyoe geupeuna lam donya, keupeue geupeuna lé Allah? Keu uroe kiamat. Man kiban keujadian, cok donya puwoe keu uroe kiamat. Sesuailah dengan hadis Rasulullah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Jadikan duniamu sebagai tempat bercocok tanam supaya engkau mendapatkan hasil yang banyak nanti pada hari kiamat. Udép lam donya lagèe bunoe tapeugah phon, kita hanya menunggu kematian. Maka sebelum geutanyoe maté, Allah Taala neupeugah, sigohlom trok maté, kenapa ada kematian dan kehidupan? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Semoga engkau, wahai manusia, hamba-Ku yang beriman, kamu bisa berlomba memperbanyak amal kebaikan. Nanti pada hari kiamat akan Aku berikan bonus syurga Jannatun Naim. Semoga nyang tapeugah nyoe na manfaat keu lôn, na manfaat keu geutanyoe bersama, na manfaat keu ureueng droeneuh. Sigoe treuk lôn wasiet kepada adik-adik gadis remaja, jaga dong tuah akhlak beugét, bèk bergaul leupah-leupah that dong tuah. Ha, donya nyoe teungoh lagèe nyoe macam, hana soe jaga. Bèk pakai pakaian macam-macam, singoh reuloh maruah malèe keuluwarga, hancur hinanya. Bèk teumakan geutanyoe deungon bisikan syaitan. Udép nyoe cuman pura-pura. Hakikat, kita akan pulang menghadap Allah Taala. Siapa yang bersalah, yang ka duluan berbuat salah, maka bertobatlah. Allah Taala geusayang keu geutanyoe. Dan geutanyoe nyang ka tateupeue gob peubuet salah, ajak ureuëng nyan untuk bertobat. Jangan biarkan dia menderita dengan dosanya. Sayangi kepada orang berbuat salah, bencilah kesalahannya, tapi jangan engkau benci orangnya. Tanyoe geuyue peuubat peunyakét, kon geuyue poh ureuëng sakét. Lagée nyan teungku dalam aturan. Tubu ilallah taubatan nasuha. Siapa yang tak punya salah? Semuanya punya salah. Tetapi kesalahan nyan beutaakui, insya Allah, Allah akan geupeumaaf. Wahai mak-mak lôn, kakak-kakak, nyang na linto neusajan mantong. Linto droeneuh nyan neujaga beugét. Pakon neujaga beugét? Karena ureuëng nyan kheueh nyang bela droeneuh singoh uroe kiamat. Ma geutem keurija, hana geutem keurija, ka geutem. Ka tanyoe ya seumeurha, hana peue-peue abah meunai geudeh, tanyoe silakoe, lakoe meutuwah. Soe lakoe nyoe? Ureuëng nyang jamin tanyoe singoh dikeue Allah. Artinya, jangan lihat cuma kehidupan dunia, ada yang lain. Nan teungoh lé keuadaan lakoe. Lakoe kan saudara, hana saboh darah tanyoe ngon lakoe nyan. Ka beutôi meunan memang. Meunyo saboh darah hana tameukawen. Lakoe geutanyoe, linto geutanyoe nyan orang asing dalam hidupmu. Tetapi dia sedang berusaha untuk mencintai dirimu sepenuh hatinya. Lagée geusayang keu ma, lagée geusayang keu yah, meunan geusayang keupada geutanyoe. Tetapi dia sedang berusaha. Lakoe teungoh na geutanyoe, hana teungku lakoe nyang galak geuh, geuneuk mé peurumoh u keudè ngon tapak, mandum lakoe geuuseuha, ka hana honda beuna itangen, nyang peurumoh geubèk hék nyang tapak. Mandum teungku lakoe lagée nyan ceurita. Man, honda-honda nyang kana geupeubloe gob, karena hana teutem hék keudah. Kadang ya meunan. Mandum lakoe keupingin membahagiakan peurumoh geuh. Hawa geuh tiep teungoh ngieng lakoe gob ipeuék peurumoh geuh lam moto sedan. Ingat nyan geupeugah, "Ya Allah, pajan neubi keukayaan keu lôn? Keuneuk bloe moto saboh keu peurumoh lôn bèk keunong mata uroe." Kiban sayang lakoe nyoe keu geutanyoe. Oh, teungku meunan dalam até geuh meunan. Nyan keuh rupa jih droeneuh brôk até. Hana neuakui keubaikan ureuëng laén. Hana taakui lé geutanyoe keubaikan nyang geupeuna lé lakoe. Hai, lakoe geutanyoe kan dari manyak tanyoe uroe jih, dari manyak tanyoe hana meuturi teuh. Ingat nyan na ma droe, geutanyoe na ma droe. Meuploh arè, meuribèe arè geupajoh breueh ma geuh. Geupeusikula geuh ban saboh nyan, sampoe gobnyan jeuet keu peungusaha. Gaji phon, gohlom meurumpok gaji, ka meurumpok ngon geutanyoe. Óh watèe geuneuk bloe peurangkapeue keu ma geuh lakèe terima kasih, geukheun lé ma geuh. Hai nyan, bèk kabloe aneuk keu lôn. Meunyoe kah kana judo keuh, ka kubah neuk jeulamé bacut-bacut. Kan meunan tanyoe tapeugah bak aneuk teuh kareh rayeuk, hai ka céléng péng biôk-biôk. Kadang pat-pat lé teungoh meurumpok dara barô lôn ka tuha, nyang han sép ka tamat. Ka tamat ka kubah méuh-méuh lé bacut-bacut, hana geuyue bloe keudroe geuh. Padahai i lakoe nyan kan reuncana geuneuk bloe breueh masa boh that. Meusipasang silop gohlom geubloe keu ma geuh, meusiôn ija krông gohlom geubloe keu ayah geuh. Meusaboh sak breueh gohlom geupuwoe keu adoe geuh. Teutapi ata nyang geumita nyan ikhlas ma ngon yah keuluwarga, geujok keu geutanyoe. Kenapa engkau menyakiti dirinya? Nyan ka jeuet teungku ureueng agam brôk akai, gara-gara kadang ureueng inong hana geutong sesuaikan diri. Meunan cit teubalek jih. Lé ureueng inong brôk akai karena tanyoe lakoe brôk akai. Parah cit tanyoe ureueng agam. Aneuk gob, lumpui gob ka takuplueng tanyoe takubah lam boh sawét. Gampông ipa lam kota ka tacok lé tanyoe tamé walui mirah. Iya, iya mirah kiban di manoe. Tapi saba-saba i peurumoh tanyoe. Meunyoe idéh i gampông droe, óh watèe meugreb ideungoe su klakson moto, idéh su bui meukab. Tapi hana ilakèe woe, watèe nyoe meunan jih boh. Nyoe, ha. Ka tathot takheun barang-barang kapeue. Mak geuh hana geurumpok teumanoe, meusaboh bajèe mak geuh kadang gohlom geurumpok gosok. Gobnyan keuneuk beubakti keu ureueng chik. Teutapi lé mak geuh, lé mak ureueng inong tanyoe, ikhlas. Beugitu lheueh ijab kabul, geucok geutanyoe ban saboh, geucok peurumoh tanyoe, geucok aneuk ban saboh, geujok geutanyoe. Kenapa geutanyoe hana tahargai ureueng inong nyan? Keupeue tajak deuet-deuet? Keupeue dek keu barang gapu? Indra ku paleng brigèn, ku paleng sakét até ku. Ureueng agam thot peurumoh. Nyan kan agam bencong. Meunyoe ureueng agam poh-poh peurumoh, kon ureueng, ureueng cit pungo. Bahaya teungku. Geutanyoe taciptakan karakter nyang hana gèt keu aneuk teuh. Apa salah istrimu sehingga engkau memukul dirinya? Salah keu hana geudong magun. Neupeurunoe lah. Salah droeneuh, meugeumeubuet gohlom jeuet ka na cok dada barô droeneuh. Teungoh mangat jeuet keu aneuk gob ka hawa na aneuk droe. Kalian mau saban-saban. Pane nyang meunan. Ci tameudampingi-dampingi udép nyoe, tameuphom-phom. Maka nyan ata nyan bah tabaca kitab Jawakit. Mandum dalam agama Islam ka siap. Óh lheueh nyan óh watèe na aneuk juga na didikan droe. Maka meunyoe sama-sama geutanyoe kuncinya, kalau kamu ingin bahagia dunia dan akhirat, jadikanlah Islam sebagai solusi mencari kehidupan yang sempurna. Insya Allah, nyan bahagia geutanyoe. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kafatil anbiya'i wal mursalin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jumlah infak untuk BMU, BPU, Peduli Umat di Gampông Alue Mirah, Aceh Timur sebanyak 3.827.000 rupiah. 3.827.000 rupiah nyang kana. Teukeudi meunan nyang keuneuk tamah, hana peue-peue, neumeureumpok keunoe ubit meja panitia. Sabab seudeukah geutanyoe sedikit bagi geutanyoe cukup berharga bagi mereka. Insya Allah Taala. Ureueng nyang saboh treuk, bunoe lôn kalon na mualaf yatim. Ha? Ha, geuba lé ureueng nyoe na mualaf. Kalau seandainya neubi keu lôn, maka lôn alangkah sangat berbahagia. Mandua ibi beda pita, ha? Ha, nintat keu di uji nim, watèe ka rayeuk singoh, lôn pulang lom ureueng droeneuh bi jeuet. Ataupun neubi keu lôn bi jeuet. Meunyoe geutem droe geuh aman, hana beuban, mandua ureueng nyoe, neutulông intat keu di uji nim. Insya Allah Taala, sama-sama tameukalon-kalon, tameubantu-bantu, tapeubeuet aneuk nyan sampai beujeuet ipakat ureueng laén mendapatkan hidayah yang sempurna. Insya Allah Taala. Oleh nyan, mana aneuk nyan tu, apabila nyang mualaf nyan tu, meunyoe teukeudi nyang laén, geutem jak, jeuet, tapi nyang agam, ya inong hana teumpat. Kalau na teumpat nyang agam, meunyoe geutem jak, syarat jak beuet tok, bèk jak sikula, kutu. Meunyoe jak sikula bagi, lôn hana kujak sikula. Man hanjeuet meunyoe jak sikula. Jeuet, péng mita keudroe. Lôn kumita péng kon kawa jak sikula, kawa jak beuet. Kawa beuet tok nyan na péng bak lôn. Tapi meunyoe untuk jak sikula, gohlom leubeh. Man hana peunteng sikula, peunteng. Man pakon hana bantu, kon hana kubantu, na nyang peunteng u laén. Semoga geutanyoe paham. Teukeudi meunyoe geutem jak, teumatéh geuh, geutem jak beuet, bèk geupeusibok ureueng, gobnyan tugaih beuet, biaya, insya Allah Taala, tateumiké ramé-ramé, makan, aman, insya Allah. Meunyoe ka hana lôn tuoh pike lôn teuk, baru lôn telepon ureueng droeneuh. Nyang peunteng, aneuk yatim nyoe bèk ipike ban ka yatim jih hanjeuet jak beuet jiôh. Man keu biaya nyoe, biaya jih bagi tameudoa sama-sama, beuaman, beunam keumudahan. Óh lheueh nyan tameudoa keu lôn beuseuhat lôn. Sabab jai that mantong utang lôn nyang gohlom lôn bayeue ngon hamba-hamba Allah, umat Nabi Muhammad. Nyang peurtama ngon aneuk-aneuk yatim nyoe, dan malam nyoe sekali lagi terima kasih untuk semua panitia, Baik panitia kecamatan, panitia inti, panitia dari kampung, panitia dari mana-mana, dan para donatur, saya berterima kasih dengan sebanyak-banyak terima kasih yang ka neubantu neupeuteubiet yatim piatu keunoe keu masjid, sehingga lôn atas nama pribadi na keupingin lôn untuk lôn meu'ah dosa ngon aneuk miet nyoe dang-dang tawoe meuhadab Allah. Malam nyoe ureuëng droe neubantu lôn untuk neupeureumpok lôn ngon awak nyoe. Meunyoe teukeudi hana neumé keunoe, maka kapan ada waktu lôn mungkin payah lôn saweue aneuk nyan, payah lôn jak u rumoh droe maséng-maséng, gampông tan lôn tupat, rumoh hana lôn turi, teutapi bak malam nyoe rahmat Allah Taala neubri keu lôn pribadi, geupeureumpok lôn dengan para manusia-manusia pilihan Allah, titipan Rasulillah. Mereka adalah intan berlian yang bernyawa, yang bisa berjalan di atas muka dunia. Kalau ingin kaya, kalau ingin bahagia, muliakan mereka. Kenapa? Orang yang memiliki intan berlian dan permata, dia itu pasti kaya di dalam dunia. Tetapi ada yang lebih hebat, ada intan dan berlian yang bisa kita bawa ke mana-mana dan dia bisa berjalan dengan sendirinya. Artinya intan berlian yang bernyawa. Siapa? Yatim, fakir miskin, ureuëng yang dalam kesusahan. Mereka itu adalah intan berlian yang neukeubah lé Allah. Tatem tanggong jaweueb awak nyoe, nyan sama lagée ureuëng na intan di rumoh, pasti akan geupeubahagia lé Allah. Semoga kita terpilih, semoga kita ikhlas, semoga kita mampu mengayomi mereka hingga berhasil sampai dengan akil balignya. Wallahu a'lam. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.